Ассаламу Ӏалайкум. Шуьца къамел деш халифа дин волуш йолчу клан юкъара Дауд бин Джаррахь. ХӀинца взвод 40К олуш йолу кланна дуьхьал ловзур ду тхо. Кхин ала хӀума дац. ГӀаскхашна дайн приятного просмотра эр ду кху. Защитите коды запуска любой ценой. Раунд начался. Дон охотник, царна волуш сан гайчу ма ву. А? Цунах вайша те? А? Иуда. У нас Ӏайкхича ма ватти. Вентиляция тӀехь граната кхоссуш, вентиляция тӀехь. Царна волуш сан гайчу хьо. Рес виа, рес виа. А, загрузка ненуш, кино. Чё ялца туг даже. Навес бугӀа ву шун угля, бочка долчу вахьа вижина. А, тепин бюкъи. Верните коды запуска на базу. Рустам, собар де. Коды потеряны. Коды запуска возвращены. Мы победили. На базу. Команда противника уничтожена. Защитите коды запуска любой ценой. Раунд начался. Уьш ма дӀабайна, мича бахна? Астагфирулла, вблизи снайпер вису, а кто ты такой? Бля, цара ма яц цунна снайпер, тихо. Цара я молодец. А? Юм мертв, ты гуша ма. Ва, видишь, со стороны ящика, да. Кишка йолчу лахахь бу шуна. Хаяшка я. ДӀавоху курятник йолчу. Саид дӀаваьхна. Так, дӀавоху. Саид шиъ дӀаваьккхи цо. Курятник, курятник йолчу, йолчу, йолчу. Али. Уьрсар ваьккхи ахьа. Лев, 0-1 вечер. Раунд начался. Ай, когар бесшумный матч дӀаяхьа йицина. Сайт он эс талякш му. Макрос яхнера сака сотретин, эсин, хаял яхчи так, палам ке бук ваца йон. Андрей, дак, мои ларья саба бил. Ислам, тоххар дӀаваьхна вила. Эй, домик дӀаваьхна, Россия, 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 шо. Мича хье ба харас? Ой, база, Россия, шо. Ну, домик я, шо. Цо хьа вухун домик, цо хьа вухун, ца, тӀе хьа вухун, Рустам, тӀе хьа вухун. ТӀе хьа чу ихе, Рустам. Домик йолчу там. Нуьа йолчу, кишка йолчу хьа вуху ца. Домик там. Кишка йолчу, угля лаьцу. Ма, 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 ма. Хьа во. Де я, Беслан, уьш ма чӀогӀа дӀабевлла. Вай тӀехьа ресте вогӀий шуна цхьаъ. Медик вогӀий шуна респе. Ха, хьавол. Охьа ха. Винташ тӀехь ву шуна. Курятник чохь, курятник чохь, охотник, дон охотник, курятник. Домик чохь вон, домик чохь вон, дон охотник, домик чохь вон. Почти цхьа успел. Ах, вот так вавиан, чайк хийца-хийца, нам вон пусть. Сохраните коды запуска. Раунд начался. Красавчик. Ой, да, да, ладно, давай, пацан. Команда противника уничтожена. Ава, Сейду дӀабехки уьш момент. Охраняйте коды запуска от врага. Раунд начался. Подвал чохь, подвал, подвал чохь, хьабаьхки уьш. Лесаш, лесаш, була, лес, второй этаж. Ваьш шу шун лесаш. Первый этаж. Йой, та, Рустам, виц йо, йой, та. Йо, я, медик, була. Рустам, дика вабехки уьш. Первый этаж, первый этаж, вон, мать. Ух, целите, раш. Блин. Виъан веара цига. Рес шу шу цига. Первый этаж ва ушун. Во, Беслан, давай, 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 рес йонц, ва вос. О, хьалаваьлла, через леса хьалаваьлла, давай. Ахьа буха, тӀехьа вон, чу вен, первый этаж. Рес яш вон, вон кхун. Ахьа винчун рес яш вон. Точно, да, да, я это, свети. Коды потеряны. Мы проиграли раунд. Не стул, да? Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. Раунд начался. Рустам, на один хьалаваккхас. Баркалла. Хали штурм е вашим ца. Домик да, ресерс. О. Гранат чажан ещё. Вахт йохан. Ох ты. Бочкаш тӀе. Вентиляция, вентиляция, вентиляция. Прям эчик шок, шо. Так, кацал вентиляция, граната, что, медик, ух. Амра дя, мила рес, мила рес это. А? А мила рес это. Хоп, ступенькаш тӀе вара цхьа вай. Код шок, ша, бушон, жин комнате, чо, бушон. Хосхала, хосхала, хала. Эй, Дон, а хӀун деш ву цунна? Слеп ма кхоьссина. Лоха, курятник чу воьду, курятник тӀе ваьлла, курятник тӀе ваьлла, курятник тӀе. Ведда лелаш ма ву. Мосу ваьлла, курятник тӀе ваьлла. Коч тӀехь шиъ ву. Цига Дон охотник, вон вай тахс. Нис подслоник, и волша хьалвелла рисунок. Дон охотник мед динца улулё ведда лелаш ву чи. Пресс, первый, пресс, пресс. Я халун. Де, да, да, а, урсият. Даум да, цана. А, ца туху, а, ца туху. Снайпер вон. Мы проиграли. А я макрос, аса чекна. Вай, хӀун дан деза, хай? Дёргать, сихвел тахилари. И верните их на нашу базу. Раунд начался. ЛаЙогӀу хӀума. Взорвёл. Вай, амма тӀехь таппела ду, дуй, гӀарваш ца еш. Ой, царна. Коды запуска взяты. Подкат йолча ву. Давай, Саид, давай. Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Модель тупо, Саид. Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. А. Раунд начался. РК чо, ЛЧТС чо, ма ву. Са пинг тӀеелла, ваха кхоьссина со. Иштта йолчу луха. Верните коды запуска на базу. Коды запуска возвращены на базу. Коды запуска взяты. Второй этаж, смотри, смотри. Все враги убиты. Раунд выигран. Хьаеллийча, да, ца дойур дара шу нах. Момент. И кӀентий тӀаккха аьлла хьаьвсира. Хьаьвсира. Со вуьйш волахьара, вер ван, вуьйр вацара. Шуьца къамел деш, дакъа лоцуш. Йо, со компьютер перезагрузить хьан вон мегаш дуй? Халифа 95. Вало, саламазан хьан воху как раз.